Matutina 2015 pa tur dama i kabayero, pero tin un Dios den shelu. Un resumen diario, un devoshonal pa floresé bo bida spiritual trese den e bos di Nairalyn Felicia. Yerba ta seka, flor ta marchitá, ma e palabra di nos Dios ta permanesé pa semper. Dios bendiciona bo y bon bini awe mainta pa scucha bo devocional Pero tin un Dios den cielo. Mi ke bisa bo cu bo recompensa ta grandi den cielo. Awe nos ta na djaweps, 19 di maart 2015 y pa awe e titulo di nos devocional ta Milagernan Engañoso. Laga nos cuminsa cu un palabra di oracion. Tata Todopoderoso, nos ta gradisí Bo ku Bo a lanta nos awe meinta, ku nos tin bida, nos tin rosea, nos tin salú. Señor, nos a kome, nos tin di bebe, Bo a proveé pa nos tur loke nos tin mester. Papia ku nos awe meinta i sigui proveé pa nos bida spiritual tambe, den e nòmber di Hesus. Amèn. Nos versíkulo di meditashon ta wòrdu hañá Den e buki di Mateo kapítulo 24 versíkulo 24, pasobra Kristunan falsu i profetanan falsu lo lanta i lo hasi siñalnan i maravianan grandi pa gaña, si ta posibel, asta e skohínan. Un anochi mi tabata sintá ta wak un programa religioso na televishon. E minister a habri su Beibel i a hasi un komentario masha breve riba un teksto. I despues, el a hasi un yamada na tur hende ku ke wòrdu kurá di algun malesa. El a papia ku nan di e don di kurashon ku Dios a duna e iglesia komo e prueba di outentisidat. Despues, el a invitá nan di tin fe den Kristu, i meimei di tur e gritu di aleluya di e parokianonan, el a yama nan pa bini dilanti. Na e momentu ei, el a hasi un orashon pidiendo pa kurashon di kada persona, i un pa un ku su man halsá, el lo toka nan kabes, papiando e frase, Sea kurá. Inmediatamente e hendenan lo kai na suela den un manera di shòk i djis despues nan lo lanta para i duna testimonio di no ta sinti e efektonan di nan malesa mas. Kiko tur esei tabata? Dikon el a usa e prosedura similar na esun di e mediumnan? E outora señora Elena G. White su spièrtamentu en respekto esaki ta relevante den e buki di El Gran Conflicto de los Siglos. E ta bisa, Erornan lo wòrdu presentá na un manera plasentero i kasi bunita. Teorianan falsu, bistí ku bistínan di lus, lo wòrdu presentá na e pueblo di Dios. Asina Satanas lo purba na gaña si ta posibel, asta esnan skohé. Mayoria influensia seduktor lo wòrdu ehersé, mentenan lo wòrdu hipnotisá. Ounke e agensia di spiritualismo milagernan lo wòrdu hasí, esnan malu lo wòrdu kurá i hopi milager lo wòrdu hasí. Bistanan temeroso di un karakter supernatural pronto lo wòrdu revelá den shelu komo símbolo di e poder obradó di milager di e demoñonan. Personanan lo lanta i pretendé ku nan ta Kristu mes i lo obra milagernan maravioso di kurashon. Awor e gran gañadó lo hasi parse ku Kristu a bini. Na diferente parti di mundu, Satanas lo manifestá su mes entre hendenan komo un ser mahestuoso di brio ku ta blèndu hende ku parsementu di e deskripshon di e Yu di Dios duná dor di Juan den e buki di Revelashon unu, 13 te ku 15. E gloria ku ta rondon'é ta insuperabel riba tur kos ku wowo di hende a yega di mira. Mi kerida dama i mi kerido kabayero, religion espektakular ta un triki di Satanas. Nos no por basa nos fe den Dios den aparente milagernan òf den manifestashonnan sorprendente. Kristu a defendé su mes for di e erornan di e tentador ku ta pará skirbí. Señor su intervenshon na nos fabor no tabata resultado di bruheria. Si nos no ta prepará pa distinguí bèrdat for di eror, nos lo por ta víktima di e sedukshonnan for di e tata di mentira. Awe, ku Dios por yuda bo keda na banda di e bèrdat kristian. Laga nos resa. Nos Tata ku ta na shelu, yuda nos, salba nos, skapa nos for di tur e mentiranan di Satanas. Nos ta roga bo den e nòmber di Kristu Hesus. Amèn. Amiga, amigu, mi kere desea bo un felis dia. Keda tene na e bèrdat. Te mañan ku Dios su poder. Matutina 2015 pa tur dama i kabayero, pero tin un Dios den shelu. Un resumen diario, un devoshonal pa floresé bo bida spiritual trese den e bos di Nairalyn Felicia. Yerba ta seka, flor ta marchitá, ma e palabra di nos Dios ta permanesé pa semper.